Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituki Ashifa Aulia binta Rukani. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituki Almira Kanza Humaira binta Ahmad Habibi. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka Muhammad Rayyan Atalla Rizki ibna Trio Bimbo Bahrun. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituki Jania Reva Fiora binta Jainian Syah. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituki An-Naila Aisyah binta Bahrul Raji. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituki Aishwa Az-Zahra binta Zainal Aqli. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituki Alfinsa Zahra binta Saifullah. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituki Az-Zahra Al-Mira Imran binta Abdul Wahid Imran. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka Muhammad Nasih ibna Musliyadi. Barakallah. Terus tanglah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka Azraqi Adnis Imran bin Abdul Wahid Imran. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka Nur Mansyah Az-Zuhdi ibna Juhri. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka Muhammad Akmal Basir ibna Muhammad Nur Khair. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka Muhammad Abdul Kirim ibna Junaidi Ihsan. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituki Kaisa Nashwa Syahira binta Khairul Rifa'i. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka Muhammad Akbar Zain Ilmi ibna Syahrija Ilmi. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituki Hanna Maryam binta Hasbian Azhari. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka Ahmad Rafasha Al-Azzam ibna Safri. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka Muhammad Az-Zuhdi ibna Muliyadi. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituki Nur Hasanah binta Majdi. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituki Melisa Nabila Az-Zahra binta Safruddin. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka Muhammad Murtada ibna Ardiyan Syah. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka Muhammad Al-Fatih Atallah ibna Fikri Alfian. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituki Gusti Ayusari binti Gusti Sanjaya. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituki An-Nisa Az-Zahra binta Rifani. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituki Hafizah Afifah Mumtazah binta Yusran. Barakallah. Was belakang. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka Muhammad Hanan ibna Muhammad Yusran. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka Ahmad Akhtar Badali ibna Ahmad Fauzi. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka Muhammad Al-Fariski ibna Khairi. Barakallah. Was gamatlah. Was gamisikan. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka Muhammad Iqbal ibna Muhammad Syahid. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituka Muhammad Al-Fariski ibna Deni Ansyah. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituki Monisa Adrina Yuki binti Alfiyananza Violenta Gesti. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sammaituki Medina Yasmin binta Mulyani. Barakallah.
begamatlah kalau terjajah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Arsal Radia Hari Setiawan bin Eko Budi Setiawan. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituki Nur Afifah Rizki binta Muhammad Rizki Anwar. Barak. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituki Salma Rizki Ahmadiyah. Ahmadiyah. Salma Rizki Ahmadiyah binta Utsman. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Umar Al-Faruq ibn Rafi'i. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituki Aniska Arina binta Syawaluddin. Barakallah. Terus gamat. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Muhammad Ali Husain ibn Ahmad Rifai. Barak. Maju. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Muhammad Fauzan ibn Haris Abdullah. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Muhammad Al-Fatih Fardana ibn Muhammad Aditya Fardana. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Muhammad Dedvanka Hilman bin Muhammad Hilman Ahadi. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituki Nur Adila Mumtaza binta Muhammad Ridha Rashid. Barakallah. Maju. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Muhammad Zaki Mirja ibn Humaidi Ansari. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituki Najwa Nur Aulia binta Abdul Rashid. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituki Aisyah Salwa Medina binta Rahmadian Syah. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Muhammad Kenan Ghifari ibn Fahriyaji. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituki Yumna Alfatun Nisa binta Muhammad Syata. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituki Sri Andita Al-Bina bin Sarwani. Barakallah. Terus gamat. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituki Aiza Nadira binta Rahmat Frayudi. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Muhammad Zain Mubarak ibn Muhammad Khalwani. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Ahmad Raihan ibn Muhammad Ari Sandi. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituki Aliana Salsabella binta Muhammad Hairul. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituki Nur Rahmawati binta Roni Setiawan. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Bayu Kasuma Nugraha bin Novi Kasuma Jaya. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Yusa Hafiz Ata'illah bin Musalihin. Barakallah. Nikah dulu. Nama nane. Iyalah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Muhammad Rifki ibn Ismail. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Ahmad Rijal ibn Ismail. Barak. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituki Khadijah Nur An-Nisa binta Muhammad Afri Yahya. Barakallah. Awas kukur. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Muhammad Athar Ismail ibn Muhammad Eri Saputra. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituki Lailatul Azkiya binta Muhammad Sanusi. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Muhammad Fakhrian Nur ibn Muhammad Fajar. Barakallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Muhammad Arkan Al-Rumi Ibna Ahmad Mahfuji Nur. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Muhammad Hafiz Ramdhani bin Hamdani. Barakallah. Baca. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Ahmad ibn Muhammad Rashid. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Muhammad Arsyad Syafi'i ibn Muhammad Maulana. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituki Asy-Syifa binta Muhammad Rijal. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituki dia Aseka Alkia binta Muhammad Hilmansyah. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituki Az-Zahra Nur Syifa Arini binta Muhammad Arif Widi Harsono. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Muhammad Mahdian Ar-Rashid ibn Muhammad Az-Zaini. Barakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituki Nur Ma'rifah binta Fakhruddin. Barakallah. Alhamdulillah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma barik lana fi azwajina wa dhurriyyatina wa la tadurrahum wa waffiqna wa iyyahum li ta'atika warzuqna birrahum. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Dan jadi anak yang saleh dan salihah. Amin. Lakal hamdu ya Allah. Taha alladhi sara laylan thumma dana fatadalla. Taha alladhi sara laylan thumma dana
الجميل وكلمه المولى الجليل على العرش الجميل وكلمه المولى الجليل على العرش رب الجميل وكلمه المولى الجليل وقال أبشر يا خليل شفاعته لمن تختار فهو عبادي فهو عبادي فهو عبادي فهو عمادي فهو عمادي صلى مولانا عليه والآل وصحبه لديه صلى مولانا عليه والآل وصحبه لديه صلى مولانا عليه والآل وصحبه لديه من جاهدوا بين يديه ونوروا لنا الأفكار فهو عمادي فهو عمادي فهو عمادي نبينا طه المختار يوم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بنية القبول وتمام كل سل مأمول وبنية أن الله يرزقنا لنا ولإخواننا المسلمين والمسلمات الفتوح والمنه والرسوخ وصلح الجسد وتوبة النصوح وأن الله تعالى يجعلنا والمسلمين والمسلمات من أوليائه المتقين السعداء المقبولين المحفوظين المباركين في الدارين وعلى ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Dan adab-adab orang yang alim itu 17 perkara. Pertama, ihtimal, yakni menanggung akan sesuatu dan menerima sesuatu yang didatangkan oleh murid, baik daripada pertanyaan ataupun pekerjaan yang menyusahkan akan dia. Yakni hendaklah orang alim itu bersifat dengan sabar pada suatu yang datang kepadanya daripada segala yang menyusahkan akan dia, dan janganlah lekas memarahi ia akan murid-muridnya itu. Inilah adab pertama dari seorang ulama atau seorang orang tua atau siapapun yang menjadi imam, bahwa orang yang menjadi ulama, menjadi orang tua atau menjadi pemimpin hendaklah ihtimal, yaitu bersifat menyandang, yaitu dengan sabar. Setiap tuan guru atau setiap orang tua biasanya karena kadang-kadang belum sempurna ilmu dan pengetahuannya, mereka itu baik orang tua ataupun tuan guru menyuruh akan orang supaya orang itu maasi lawan dirinya. Nah, disebabkan orang ini belum melepaskan diri dari ujub dirinya, dia belum lagi memahami ujub dirinya, kisah dirinya. Dia merasa harus dihormati, dia merasa harus diasi, ditaati, dituruti. Apabila orang tua kayak itu, tuan guru kayak itu, maka kala inya menyuruh akan orang lain. Kalau orang tu maasi, inya sombongnya luar biasa, bahkan bekuya-kuya kesana kemari, seorang nang menyuruh, seorang nang memerintah, pasti maasi, sombong yang muncul. Apabila orang lain tadi kada maasi, inya sangkal dan sakit hati. Nah, kata-kata sangkal dan sakit hati tadi menyebabkan inya susah untuk sabar, kada kawa ihtimal, karena nang masuk ke dalam hatinya sangkal. Kenapa jadi sangkal? Kenapa jadi sakit hati? Karena inya merasa kada dihormati, kada dihargai, kada diasi, kada ditaati. Itu kadang-kadang kebanyakan kita
orang tua atau tuan guru lalu bemamai besumpah-sumpah nang kada-kada, apalagi sampai nyawa bungol tambuk bangsat hantu nyawa lain anak unda lagi camuh penderan model kayak kasurupan, bahkan banget lagi pada orang kesurupan. Kenapa? Karena inya belum lagi keluar dari lingkaran kesah dirinya. Nah maka dari karena itu kayak pak supaya tuan guru dan orang-orang jadi kuitan, mama, abah dan siapapun kawas sabar. Jalannya adalah bahwa kalau kita menyuruh lawan orang lain, orang yang kita suruh ini hendaklah niat kita inya itu maasi lawan Allah dan Rasul. Jadi kita menyuruh inya ini supaya maasi lawan Allah dan Rasul. Kenapa? Karena diri kita ini kedada harganya. Dan aturan itu bukan kita nang meolah, aturan itu bukan kita nang memutuskan. Nyuruh sembahyang kan Allah, nyuruh ibadat Allah. Artinya apa? Bila kita nak sembahyang, apakah inya harus menurut kita? Bukan, dia harus menurut Allah. Apakah inya ini disuruh berbuat kebaikan harus menurut kita? Kada, karena yang nyuruh berbuat baik itu Allah. Jadi inya ini harus maasi Allah. Apabila inya maasi Allah, kita kadada memandang diri, kadada membangga-banggakan diri, hanya senang anak kita ini mau maasi lawan Allah, mau menurut lawan Allah. Nah apabila anak kita belum lagi maasi, belum lagi menurut, datangi Allah Ta'alanya. Ini ihtimal, ini sobar. Datangi Allah Ta'ala, ya Allah, baik sembahyang hajat ka dulu atau langsung berdoa aja lawan Allah Ta'ala. Ya Allah, anak ulun ngada maasi, mbah tupang ulun nang menyuruh inya kada diasinya, ulun ampuni sudah inya, ulun maapakan sudah inya. Nani ulun datang oda pian apa, ulun minta pian maapakan inya juga, ampuni inya juga. Apa janji Allah? Ridallah bi ridal walidain. Ridaku kata Allah bila kamu masih ridha, asal kuitan masih ridha, maka Allah umpat ridha. Nah menyandang ini yang disebut ihtimal. Ini sandangan orang-orang saleh, ini sandangan orang wali-wali, ini sandangan orang-orang yang hatinya suci dan bersih, yang didasari kayak apa orang nena supaya maasi lawan Allah. Terus munnya kada maasi pang kayak apainya supaya selamat. Itu utaknya orang soleh, itu pikirannya orang soleh. Nah kayak itu juga guru yang kadang-kadang macam-macam diterima disandang. Apa arti diterima disandang? Datangi Allah Ta'ala, pendari Allah Ta'ala. Ya Allah, orang ini lawan ulun, orang menghina, orang membunguli, orang ini, orang itu, orang ini. Ulun kada bapak ridha dunia akhirat, dan tolong maapakan inya juga, ampuni inya juga. Nah nang kawa maamalakan ini, itulah orang saleh. Secara logika mungkin kenapa acara haul di sekumpul didatangi oleh beberapa orang yang kadang-kadang orang yang datang itu kada pernah ketemu, kada pernah hadir di majelis sidin, dan tahunya pun setelah wafat sidin. Kenapa? Bisa jadi mereka-mereka itu kena sentuh doa-doa dari beliau di masa hidup beliau. Karena orang saleh itu mendoakan aja gawiannya, berpikir positif aja, nang orang-orang supaya selamatan aja, kayak apa orang supaya surga beretaan, kayak apa orang supaya diampuni dosa beretaan. Nah ada kita nini bang, ini artinya itu tadi bang. Lalu nak sembahyang, bang kada masih, bang sat hantu ini, bemamai, salah lah, ya jalan keluarnya kada dicari. Lebih-lebih di zaman sekarang. Dulu
bakti lawan kuitan tuh kawa dituntut oleh abah dan mama. Pokok abah mama tuh bila si mencelengin itu nah ampihan tak ada waninya bang, hanya mencelengnya si nah apalagi parang di tangan si selamat sudah ada denang waninya tuh bahari wayah ini celenginya oleh kuitan, celenginya juga nah melawan. Pada waktu dulu anak disuruh bakti lawan kuitan kawa, tapi sekarang anak disuruh bakti inya kekanakan, utaknya masih anum, pikirannya masih kada mampu kayak orang tua. Terus kita orang tua yang harus carikan solusi, jangan lapas dari meridhoi dan memaafkan. Janji Tuhan, ridallah fi ridal walidain. Janji Tuhan, bila Allah itu memandang orang tua masih ridha, orang tua yang masih ridha, Allah meridhai lawan anak-anak itu. 10 tahun bahkan 15 tahun si anak berkembang tumbuh dewasa, maka sadar mulai timbul, bujur jar abah semalam, bujur jar mama semalam. Tapi nakalnya 10 tahun dulu, tumbang tumbalik kestok kemari ngaran kuitan nih mulai memintakan banyu, memintakan ini. Napa maharap anak jadi orang soleh diampuni oleh Allah. Tengah malam lang ya Allah ulun memaafkan, ulun meridhoi, pian aja lagi ya Allah ampuni juainya. Berapa tahun sampai mati kuitan kada pernah berubah mendoakan. Tapi masa kemudian bertahun-tahun setelah kuitan meninggal, sang anak berubah. Ini hasil. Ini hasil. Apalagi nang pacut bahari langsung berbaik, bisa jadi doa orang tua kalian yang begitu tulus dan suci meminta kepada Allah agar kita selalu diampuni dosa, agar kita selalu dijaga akan. Kita kada tahu. Nah jadi menjadi kuitan hendaklah kaitu, jadi guru kaitu juga. Pokoknya siapa-siapa nang berbuat baik himung kita, bukan karena kita yang diasih, karena inya dekat dengan Allah, itu himungnya kita. Kada ada kesah kita. Nah bilainya kada maasih pang kalau pina Tuhan sangit, nah itu yang kita khawatirkan. Datangi ya Allah Ta'ala berdadas apa nang dipinta, memintakan ampun, dan kita sudah memaafkan dan mengampuni juga. Itu amalan pertama, ihtimal. Mereka orang-orang soleh, orang-orang wali, begitulah akhlak mereka. Hingga kadang-kadang mereka ya tambah pangkatnya, tambah ujian hidupnya. Ini nih Allah. Jadi mudah-mudahan pertama kita Kalimantan sembahyang hajat mendoakan, munang sudah maasi lawan Tuhan mudahan diterima, amun nang balum maasi mudahan diampuni. Itu aja. Kadada mulut ini berpikir hendak merendahkan, apalagi memadahkan inya tuh ahli neraka, masuk surga dan neraka aja balum, kayak hendak menilai ahli neraka. Kita doakan aja mereka itu selamat diampuni dosa. Satu, ihtimal, sobar si orang alim pada suatu yang datang kepadanya. Kadang-kadang kan orang alim tuh ngaran orang alim nang dihadapi itu biasanya orang bungul. Ya Allah nang biasa tah, jarang orang alim nang dihadapi. Nah mengaran orang bungul ya Pak, itu kan belajar ngerti ya, orang bungul. Belang kawadah tuan guru susu kelihatan. Ayo, Pak, maka tuan gurunya ini pengacaran juga. Iyalah, artinya betunduk salah, becengang salah. Nah, bemamai makinnya salah. Seorangnya lagi bisa-bisa, kenapa inya kada tahu kasihan? Jakanya tahu kada harapan nggak itu. Namun inya salah juga, ampuni ya Allah, inya kada tahu, jakanya tahu kada kaitu panginya.
Ada nang datang ke wadah tuan guru bepadah bini garing, sekalinya bininya aja dedak. Nah minta bayariakan rumah sakit 5 juta. Jadi dia tuan guru udah aja becari duit juga. Artinya macam-macam nya kada tahu dan belum sadar. Nyakannya sadar kada kaitu kelakuannya. Nah mudah-mudahan inya nang kakaya itu tuh nah masuk surga kena kan kaitu utaknya orang soleh itu yang disebut ihtimal. Utak yang harus mempertahankan pikiran positif, doa yang positif. Siapapun kada begaduh, mau kula, mau kada, mau kenal, mau kada, mau patuh, mau kada, semua adalah Allahumma ufir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma raham ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma stur ummata Sayyidina Muhammad, Allahumma jbur ummata Sayyidina Muhammad. Mau kula, mau kada, mau kenal, mau kada, apa? Ya, itu tadi bang. Karena manusia kada seberataan mengerti lawan kita. Dan bahkan kadang-kadang orang yang sering berdapat kita belum tentu ngerti lawan kita. Jadi bahasa sabar ya. Satu, harus banyak-banyak. Bersabar artinya jangan kita mengarasi. Kadang-kadang lah Mungol mana nyawa sudah jar udah 3 tahun melajarinya Al-Quran alif tia alif ada bisa-bisa bungol mana aja. Nah kada kaitu harus ihtimal. Datangi Tuhan ya Allah, mudahan ninya bisa, mudahan ninya paham, mudahan ninya jadi wali. Allah kita datangi. Kenapa? Kita hamba juga kada kau apa-apa juga. Nah menyandang dengan segala waktu dan tahun, menyandangnya itu akhlak orang saleh. Masya Allah, Masya Allah. Kedua, luzumul hilmi, yakni seyogianya bagi orang yang alim itu bersifat dengan hilm. Hilm itu lain nang di kepala tuh lain. Tuh hilm juga pang itu. Artinya bahasa Banjarnya hilm atau hilmi itu tiada lekas marah. Kayak apa? Supaya jangan kita ini penyangitan, jangan penyangitan ya bergerang, jangan mengarasi kehendak seorang. Marah itu timbul adalah diumpamakan marah itu seperti api. Ulun misalnya beisi cangkir harganya 3 triliun, magun-magun menyambat juga. Berharap ulun, kencang hati ulun bahwa cangkir itu kada boleh pecah. Nih kehendak ulun, keinginan ulun, cangkir itu kada boleh pecah. 3 triliun larang lah, gonol banyak duitnya. Kenapa hari itu tikus beluncat dihaga kucing? Beluncat nangaran inya tikus tuh kada belampu, kepalanya tuh luncup juga pulang, buak menumbuk cangkir, gugur ding, pacah tahambur. Si hati kita kada terima mengarasi, bahkan ucapan jaka kada kucing kada pecah, jaka kada kucing mahamok kada pecah, pokoknya di utak kita kada pecah, padahal piringnya pecah dah, cangkirnya nih pecah dah, cuma utak kita ini karas. Jakanya kada kucing mahaga tikus nih kada pecah, jaka kucing nih kada mahaga tikus bagus saja lagi. Nah karas hati kita kada terima lawan pecah, itu api mulai menyala blep. Jadi api sudah mulai menyala blep, lalu dikipasi. Apa nang mengipasi api tadi? Karas harus tebulik. Kayak apa caranya? Kembalikan bujangko ya nang kayak itu tuh sama tuh. Pokoknya karas. Kayak apa caranya cangkir nang pecah ini tebulik? Kayak apa? Jadi orang nang mengarasi ini bobungulan, cangkir nih pecah, karasinya supaya jangan pecah,
Jadi makin betinggi karasnya supaya jangan pecah, makin benyarak api. Bila api tadi, api marah tadi sampai ke tangan, maka kebakaran di tangan menempeleng orang. Bilanya sampai ke batis, mengalirnya, maka meninjak orang. Bila sampai ke mata, celeng-celeng lawan habang-habangnya. Bila sampai ke muntung, lawan igut-igutnya. Inya kada terima, habis saya. Arti kada nerima, dehendak. Nah, supaya jangan penyangitan, kayak apa caranya belajar menggiring fakta. Ini cangkir pacah, bapak mengarasi. Ini cangkir nih pacah. Ikam nang bedum, tahulah bedum. Cuahlah, buhan ikam nih mungkin dalail, burdah. Kalau tahu di bedum bang. Kalau balak lawi itu tapi jal. Ikam karasi hendak turun jalan mana? Kosong sudah habis, coli beculas. Ya lah. Nah, teng pecah. Ini faktanya pecah. Lalu berpikir, oh pecah. Apakah nih hikmatnya? Apakah bagusnya? Menggiring fakta ini seperti siraman rohani. Menyiram utak kita, menyiram hati kita. Api nah hendak menyala, blek, dipajahi oleh dengan apa memajahinya? Terima fakta. Mengarasi jangan pecah, bubungulan. Ini pacah. Jerikan jakanya kada kucing kada pacah. Jaka 5 tahun berucap jaka tuh bungul banakala. Barangnya ini sudah bepatak bawah tanah. Jakat ya jaka, jakat ya jaka, jakanya kada kucingnya kada pacah, jaka kada tikus kada pacah. Nah, tang pecah, apa gerang baiknya pacah. Terima fakta. Nah, menerima fakta ini kayak apa supaya kawan nerima fakta. Nang nyata aja dulu kada nerima fakta bubungulan. Tuh nang nyata. Ini pacah, kita padahkan kada pacah, kada lagi gilaan. Ini pacah, jer kita kayak apa kada pacah kan bebungulan. Nah lalu pacah, sudah belajar maksudnya begamat menerima. Nah inilah kadang-kadang orang tua menginginkan, apalagi orang tua, tuan guru pulang menginginkan anaknya orang baik, apalagi sidin jadi imam di masjid. Anak teler di muka langgar. Nah ayo kuitan mengikuti mikrofon, inya mengikuti botol. Hati kuitan mun kada mengerti. Aku sudah madahi anakku, aku sudah mengarahkan anakku, tapi mungkin inya belum dapat petunjuk. Terus mungkin ada hikmat, mungkin aku nang belum bujur lagi mendoakan, mungkin aku belum serius lagi mendoakan, mungkin aku belum lagi sempurna mendoakan, mungkin ini mungkin itu. Ya Allah kabulkan ya Allah, mudahan anak ulun pian ampuni, karena ulun sudah maampuni kelakuannya, maafkan kelakuannya, ulun minta lawan pian ampuni ya Allah, ampuni ya Allah. Belajar menerima fakta. Munnya kada tahu di bahasa hantu ini ya, kuitan imam inya mabuk kada terima, tapi anaknya mabuk, kayak apa anak kada terima? Menganginkan anak tuh no betapeh games kopiah, menginginkan itu mahayal, sedangkan faktanya anak mengikuti topi miring. Ini faktanya mahayal anak begamis, mahayal anak betapeh, mahayal anak bekopiah, mahayal mengarasi hayalan naik api. Iya nang lalu bomamai jadi imam supan, apa nang supan tapi jangan beranai. Ya Allah ampuni ya Allah, ampuni ya Allah. Bahkan kampung pulang nang banyak kada mengerti. Jadi imam di masjid anak hantu pulang, si kampung nih pulang muntung kada betata. Imam nang abaning itu anak tuh minum minuman karas,
Ya. Jangan tatahu muak pian nang tahu kisah pian. Pian sudah memadahi, pian sudah menasihati, dan kita yakin semua orang tua pasti memadahi lon anaknya. Cuma anak nenang metu. Terus metu doa. Nah, ya Allah ampuni, ya Allah ampuni, ya Allah. Kita kada Tuhan, jaka kita Tuhan sudah kon payakon. Siapa nang ada hendak anak jadi orang soleh, tapi ini belawan lawan Tuhan, Tuhan belum mengabulkan lagi. Apa hikmatnya? Pasti ada. Apa rahasianya? Pasti ada. Apa kebaikannya? Pasti ada. Cuma apa? Pasti. Siapa nang ada hendak anak jadi orang soleh? Pas ketika kuitannya meninggal, kadang-kadang inya berubah. Nah, bahari botol, sekarang mikrofon. Ayo Tuhan, karena doa kuitannya kada pernah putus, kada pernah berubah. Amun bemamai ja nyo penakan kuitan aja hantu nih nyo jaga kada manusia sembelih sudah jarang memamai ja maginnya doakan nyo mati jadi hantu mun kabul siapa berdahulu didapatinya. Nah, semua itu karena apa? Karena kada terima. Semua itu kada terima. Jadi penyangitan tuh ada terima itu aja. Menyanga iwak hangit sampai ke kepalanya hirang. Sapat bejamur kada, bepanas kada hirang. Latap hangit. Han jadi kita sudah kepinggirakan. Terima apakah hikmat? Oh, jadi pelajaran supaya dijaga menyanga iwak nena. Jangan diliatakan karena timbul hangit, sudah panci hangit, iwak sapatnya hangit pulang. Jadi stop, sudah. Jadi api itu blub kada menyala, dipajahi oleh pengertian. Allah. Kayak ini aja nah, mari kita mencoba merenung. Kita beretaan nah hadir nih nalah. Mungkin nang tuha-tuha pada ulun pernah anom, pernah lagi halus. Jujur semenyaan kita nih nah dipadahi kuitan kada dalam bahamnya. Masa kita lagi kekanakan, lagi nang kekanakan tuh nah ini kada paham. Kita pernah jadi anak muda, kita pernah jadi orang anu. Sekarang kalau kita jadi orang tua, saat itu kita berkata bujur jar abah, bujur jar mama, tapi waktunya berapa tahun hanya membujurakan. Nah, sekarang kita bisi anak, harusnya kita ini lebih bijak. Kenapa? Kita suah jadi mereka. Kita suah masa mereka yang kurang mengerti, kurang paham. Ngaran gin kakana kan. Jangan bulik tengah malam, subuh kita bulik. Kan? Ayo. Kenapa? Ya kekanakan kita. Kunci abah lolo apa nih lawang kunci lawan apa ngarannya kepiting pakai setrum jalan lolongkang bu keluar kan papan belak apa nih kamar dihungkil turun saking apanya ya kekanakan cara berpikirnya apa nang dikehendakinya harus jadi nya kada berpikir mudarat lon kada itu anak kan pokoknya bilanya hendak harus jadi bisa. Inya hendak beramian tuh bang sudah mau kayak apa kamu dorot ada kuitan nih sudah tahu mana mudarat mana manfaat kada usah gina kayak begadang tengah malam baik beguguling tengah malam gadang dingin nah, begadang lawan gadang guring hakun lah baik lawan guguling sidin tahu manfaat mudarat ada kita rami itu bang. Nah oke, sudah pelajaran dari Tuhan. Sekarang kita menghadapi anak-anak. Kada pernahkah kita jeli dan bijak? Kita bahari kayak ini juga. Harusnya pelajaran yang kita semalam kita praktekkan dengan apa? Ngerti mereka, memahami mereka. Zaman sekarang Allah, insya Allah siapa kau mamalakan ulun anggap nih tuh setengah wali paling gada. Bisa jadi wali beikong. Komunikasi dengan anak ini komunikasi lawan anak, caranya berkomunikasi lawan anak itu zaman sekarang bukan kita lagi yang harus berkehendak agar diasih, tapi kita harus bertanya apa kehendaknya wa supaya nyambung komunikasi. Kehendak apa nak? Lu nak sekolah di mana nak? Di Aras. Di mana Aras tuh nak? Nih kuitan bila kada penyabar wassalam giring dulu
Oh di Aras tuh jauh nah kayak. Ternyata dulu tulak ke sana berpuluh-puluh tahun, bulik puluh-puluh tahun, Tuhan ikam alim nggak ada misalnya. Mau di mana bah? Ikam aja, ikam di mana? Selama kehendaknya masih bagus, Bismillah. Cara komunikasi zaman sekarang. Kenapa? Ya kayak itu karena kawa kita mengarasi kehendak kita, inya kada paham, kada paham lagi. Kita pernah muda, kita pernah lagi anom, yang kadang-kadang kadang ngerti apa bahasa kuitan, puluhan tahun hanyar paham, hanyar membujurkan bujur abah, bujur mama. Tapi itu 20 tahun sudah. Allah. Nah sekarang cara komunikasi yang nyambung mungkin takuninya aja hendak apa? Lawan inya ada batas kemampuan. Kayak kita misalnya kawa sembahyang tengah malam 200 rakaat. Jadi jika kita bertahan di rumah harus 200 rakaat, kada bertahan orang kawa. Akhirnya kita jadi imam, orang di belakang paling serakaat umpat mah tuh guringan lagi nya. Parasa kita umpat makmum kita padahal kada. Kita mengarasi kada kawa. Harus apa jerinya, tapi selama tidak maksiat kepada Allah. Bersabar. Lun guru sembahyang juhur para asal, dah asal sembahyang aja. Biar dulu, yang penting lihatkan dulu cari selanya nih kenapa jadi juhur para asar para maghrib. Oh beramian, karena ada masa hilang beramian. Kayak kita juga lagi bakal ngantuk, ada mungkin sampai ke tuha. Mun umur sudah 105 bakal yangan juga lah, ada mungkin. Pasti ada masa akhirnya. Itu pang sudah kekanakan itu masanya beraramian. Allah, cari selanya. Sama ulun weh ini tuh, orang kadang-kadang berucap aja, guru ulun minta ngaran guru terserah pian ya, nahap sudah muha. Nahap tuh pang tetap ulun. Ikam ada rencana lah ngaran ikam bedulaki bini kalau ada. Guru kededak pokoknya serah bulat loh ikam. Alon pian guru pengarannya ulun serahkan bulat lon pian kada julun kalau ada akhirnya ada aja. Nah bini ulun ada pang ya mau usul kalau kawa ngarannya dibuati misalnya Kamila jar. Nah cariakan pian hujungnya ya Allah jadi nang maolah inya nang batianan inya nang menyambung seorang ayo. Oh iya kah. Nah ikembang adalah ulun giring. Kenapa? Inilah komunikasi. Karena mun kita aja kita belum tentu inya cocok. Tukang masak itu akan jadi nyaman masakan karena memandang selera orang. Mun sorang membawa selera sorang pemasinan buat ya uyah banyak julong kau orang dah jurang rakai muha orang. Kenapa? Inya selera inya harusnya selera orang. Jadi nyaman orang makanan ya lah. Nah kayak itu cara komunikasi wajah ini. Kalau kita bawa kita diri sendiri mengarasi ya Allah, ini luzumul hilim. Cara kita jangan penyangitan, kita dukung kita dukung apa jerinya selama inya kada maksiat, selama inya kada berdosa. Allah, apalagi wih ini ya Allah, terbanyak di luar rumah pada di dalam rumah kekanakan nggak pak? Di rumah kada ada melajari bungol, sekali mbah bakawan naik ke rumah abah bungol nya. Di luar berarti dapat ilmunya, kada di dalam rumah kada ada melajari bungol. Janganlah kita memarah-marahi, arti memarah-marahi kita karas ampun kita, karena orang yang karas ampun inya itu akan pemarah. Kalau kita menggiring apa jar orang selama bagus, insya Allah. Rasulullah bila menyuruh orang jadi imam, nyawa jar nabe di tengah orang banyak jadi imam, giringi orang, karena nang di belakang nyawa tuh ada nang garing, ada nang selesmaan, ada nang berurusan. Mun nyawa hafal Quran, nyawa membaca surah Kahfi saking koyonya nih. Kahfi nang di belakang makam nah. Artinya nih lawasnya
Ada nang salesmaan pulang ya. Lilihan pas rokok ya langsung 11, subhana rabbiyal azim langsung 11. Nabi nyawa aja, Nabi jangan membawa gaya nyawa. Nabi laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak, seandainya aku tidak memikirkan umatku yang paling lemah, yang mereka kadang-kadang beban besiwak, mereka ngalih besiwak, kalau nang patuh besiwak ada apa? Ini dipandang Nabi nang paling ngalih, bisa mencari kayunya kah ngalih, mencari apakahnya ngalih, maka aku wajibkan siwak kepada seluruh umatku. Rasulullah bilanya sembahyang, sidin memandang nang paling uyuh di dalam jamaah itu. Nang paling uyuh siapa? Bila ada nang paling uyuh, laju tuh sidin sembahyang, sehingga ada memandang nang kuat-kuat. Kenapa? Ya karena itu akhlaknya Sayyiduna wa Habibuna. Sidin lihat di sini nang paling uyuh siapa? Oh ini tahannya 5 menit aja sembahyang, 5 menit aja sidin. Kada mau sidin memandang diri sidin, unda tahan, unda kuat tuh sidin, tapi jadi sidin ini nang Tuhan nih ya Pak. Taraweh kada mau tengah orang banyak, kalau perintah taraweh turun. Kenapa? Sidin memandang semua umat, bukan orang Mekah aja, bukan orang Madinah, semua umat. Pandangan beliau agar supaya mereka tidak terbebani dengan perintah Allah, dasar rahmatan lil alamin. Ada mau, padahal apa susahnya bersiwak? Jar kita, jar si kaum pulang, apa susahnya siwak? Siwak tuh nyaman aja, jar kita. Tapi ada orang yang susah. Nabi pandang itu, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Han, sama kita sembahyang berjamaah ya kah, kecuali tahu sudah kayak subuh Jumat sujud sejadah, bahwa misal di Masjid Jami subuh Jumat sujud sejadah, pian datang tuh berarti pian ridho, sudah tahu dah bahwasanya di Masjid Jami misalnya sujud sejadah, tahu dah. Jadi pian datang tuh berarti ridho, berarti kada apa-apa. Ini nang kada tahu kesah nih panjangnya ya, maka loconya wajar. Subuh Jumat tadi subuh 3 rakaat hanya bungol, kasihan lah. Sujud sejadah bang nyut, maka jar kada berukuk-rukukan, beitidal kada langsung sujud. Unda makan kuciak-kuciak ya subhanallah subhanallah, kada diasinya nyoleh imamnya. Kasihan. Ini Allah itu. Maka banyaklah mengerti, banyaklah memahami Allah. Cari orang maka jar guru bila maajar, bependarlah kepada orang yang paling bungol supaya inya paham. Kenapa? Jadi mun nang paling bungol paham, insya Allah nang tatangah bungol paham juga. Apalagi nang pintar. Ini bependar sesama pintar. Ujar orang ini apa? Intelektual kah? Nah, harmonis. Apalagi model maksimal, emosional. Kalau nang dipendari berduaan nih pas saja oke lah, tapi ini orang kampung apa aja sidin maksimal tuh asam kamal aja sidin, katahu sidin maksimal tuh apa aja sidin, asam kamal aja sidin. Nah bependarlah kepada orang paling bungol supaya apa? Bertaan paham. Kalau bependar kepada orang dengan nang pintarnya aja kada kawa, kasihan jadi nang bungol. Kada paham aja, paham aja nang bini. Alhamdulillah kada kedede sebegi-begi pahamnya. Nah, ini orang yang alim, hendaklah kita coba sekolah di pondok, sekolah di pesantren, menjadi ulama. Apa yang kita kejar sesuai dalam hikam disebutkan, kejarlah pangkat ulama. Apa itu? Kawa menjawab masalah hingga merasa kededa masalah. Itu bicara hati. Bicara fikih, kawa menjawab sesuai kitab-kitab yang ada.
Bila kitab-kitab yang ada kawa dijawabakan, masalah sembahyang nih kitabnya, masalah wudhu nih kitabnya, terus masalah hidup ada bala ada nikmat kada merasa bisi masalah, itulah orang alim. Nah terus adabnya kayak apa? Ya kayak ini. Maka beruntung kita alhamdulillah, terutama di Kalimantan Selatan, Datuk Kelampayan, almarhum guru, mereka adalah orang-orang soleh yang akhlaknya Allahu Akbar, luar biasa. Nah, ketiga adab orang saleh, orang jadi tuan guru, juru jopang kada kegampangan jadi guru, punya guru kuntau itu kan gak ada apa-apa. Duduk dengan haibah atas kelakuan yang tetap serta menundukkan kepala. Nah jadi biasa tuan guru tuh kan bilanya sudah bermaulid, berzikir tuh, husuk dengan gayanya. Nyemau bang mujur jopang tuan guru la ilaha illallah la ilaha illallah, gagah itu kemana hati amun bebuhan nang kada tuan guru ayo hasito la ilaha illallah la ilaha illallah, kada tuan guru orang labeh ini bebulang la ilaha illallah la ilaha illallah, begaru peler ya. Kada bagus ya Allah, kada bagus. Ada tata caranya. Pokoknya sembahyang juga mau pang harus tuan guru lebih lagi Allahu Akbar. Nah ini kadang aja sembahyang semua salah, memang kada tuan guru salah, tuan guru salah lagi ya Allah, nang kada tahu salah, nang tahu salah lagi. Nah, apalagi TV di muka ulang melihat sinetron, indah kehilangan dan ketinggalan sinetron, sembahyang isya berhadapan TV, ya Allah, beristilah mahandak TV itu di kiblat. Jadi mudah-mudahan dengan dua ini nah, kita orang-orang tua doakanlah anak-anak mereka, orang-orang anak-anak kita. Kita pernah jadi anak-anak, kita kada pernah ngerti nasihat orang tua, mungkin mereka pun kada pernah ngerti nasihat kita. Tiada jalan yang kita lakukan berhak kita menuntut inya bakti kepada kita, tapi lebih selamat berikanlah kemaafan dan keridhaan kepada mereka, karena sebenarnya solusi paling benar sementara paling cepat berikan ridha. Kalau menuntut mereka bakti, kita pun dulu gagal untuk bakti. Kenapa? Karena kita kada mengerti, karena kita kada paham. Nah mudah-mudahanlah doakan aja anak-anak pian, kayak apapun nakalnya, kayak apapun kelakuannya, selama pian masih memaafkan dan mendatangi Tuhan untuk meminta maaf, ulun yakin Allah berjanji ridallah fi ridal walidain. Ridhaku kata Allah tergantung hatimu, kamu ridha, aku ridha. Datanglah kepada Rasulullah di muka makam Sayyidina wa Habibina Muhammad, berkata, ya Rasulullah, ulun durhaka lawan pian, anak ulun durhaka kada maasi lawan pian, sekarang ulun datang kepada pian agar pian mau memaafkan, maampuni. Durhaka lawan kuitan aja sudah gonol, apalagi durhaka lawan pian. Apa kata Rasul? Ku ampuni. Kalau Nabi berkata ku ampuni, katanya Allah, ridha kekasihku ridhaku. Kalau kekasihku ridha kepadanya, aku ridha. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahim. Nah mudahan mari kita sekarang zaman serangan narkoba, serangan macam-macam maksiat, serangan macam-macam dosa. Memang pertama kayak apa jangan kena dosa, itu langkah pertama. Tapi kita kadang-kadang mengawasi mereka di luar sana. Kadang-kadang mereka lebih pintar membunguli kita, lebih pintar berdusta lawan kita. Oke, tapi tetap jangan pernah hilangkan memaafkan dan meridhai mereka. Karena sesungguhnya bila kita masih memaafkan dan meridhai, mendoakan mereka mudahan diampuni dan masuk surga, Allah akan berkata, aku ridha kepada anakmu, kepada orang yang kau ridhai selama engkau ridha kepada mereka. Dan itu janjinya Allah subhanahu wa ta'ala. Nah mudah-mudahan hati kita seperti itu selalu, dan mudah-mudahan kita selalu mendoakan kepada semua muslimin dan muslimat. Bahkan tertulis di dalam sebuah kitab,
Pertama, barang siapa membaca Allahumma ufir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma arham, Allahumma astur majbur itu, maka orang itu dimasukkan golongan orang saleh. Begitu juga di lain kitab, siapa membaca Allahumma arham mata Sayyidina Muhammad, nama aslih umat Sayyidina Muhammad, nama farij an umat Sayyidina Muhammad, dimasukkan jadi orang-orang saleh. Kenapa? Karena kita datang menginginkan solusi, bukan bemamai, bukan marah, bukan menyangit, tapi solusi agar kita mereka semua masuk surga, selamat dunia dan akhirat. Caranya ya seperti itulah. Ini yang dimaksud syafaatnya orang tua, syafaatnya sang guru, syafaatnya orang saleh, syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah beri taufik hidayah kepada kita. Kalau sudah kadakala lagi menahani anak-anak kita berbuat dosa, tapi jangan hilangkan doa kepada mereka. Kalaupun sudah kadakala juga lagi berubah terus, jangan putus asa. Karena janji Tuhan ingatakan, aku ridho kepada mereka selama engkau masih ridho kepada mereka. Mudahan Allah subhanahu wa ta'ala ampuni dosa kita, dosa keluarga kita, dosa muslimin dan muslimat, dan mudah-mudahan kita semua masuk ke dalam surga bighairi hisab. Dan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala sebagaimana kumpulkan kita di dunia di tempat orang-orang soleh, Allah kumpulkan juga di akhirat bersama orang-orang soleh. Dan mudah-mudahan kita semua selalu di dalam lindungan rahmat berkah ridha daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan kita kada putus asa mendoakan diri kita dan orang lain. Mudah-mudahan kita kada putus asa mendoakan diri kita dan orang lain. Mudah-mudahan kita kada putus asa mendoakan diri kita dan orang-orang lain. Walaupun apapun halangan dan rintangannya, doa yang paling tidak kita ucapkan agar kita dan mereka diampuni, diselamatkan dunia dan akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, la ilaha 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 illallah, لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. سبحان الله وبحمده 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 يا الله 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 يا الله. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل وحدي وتقبل ثواب مع منا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح رسول الله وإلى أرحم شيخنا معلمينا والدينا وأمهاتنا وصليهم وفروعهم إلى أرحم لا الزائر ولا الذاكر لهم أنت أعلم بهم وبأسمائهم خصوصا إلى أرواح Taifur binti Sijalan Janita Humay da binti Kiai Haji Muhammad Irsyad Zain Isnawati binti Haji Ahmad, Gusti Yulian Syah binti Gusti Anwar dan Gusti Berantak Siti Aisyah binti Bor. Berahmatika ya arhamar rahimin. Awsalillahumma thawaba dhalika minna ilayhim namaja'alhum fida'annahum minan nar wa fikakannahum minan nar wa syira'annahum minan nar birahmatika ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma ufir lana wa lahum arhamna wa iyyahum maghfiratan wa rahmatan min indika innaka antal ghafurur rahim wa adkhilna wa iyyahumul jannah bighairi hisab ma'an nabiyyin
والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم أصلح أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين